Colega Sira, hoje imi ha muito ni niri de juntos ia programa escola bauma. Dia, colega Sira, agora ha os senhores imi ba aprende homenori Sira. Imi pronto kalá? Colega Sira, hoje lorão maieta ba aprende lisão co na baliteracia tetum ha muito co professora Natalia. Há que matem ba hori aprende.

No ha -ketak, la hanesan marcador negativo. Ejemplo: Hau la ba. Nia la uso. María la canta. Hau la ha querido carta. ¿Hále fuambalo? nebel la tu regra y ten? hanesan? La kohi significa recuse buat ruma husi emaruma. la bele significa kata la bele halo buat rumah tambah la iha abilidadi atau halo la bele significa hanesang keta kata prohibisang Alinsira, mai ita hari hamutu klefuan la halai no la kanta klefuan halai mak verbu entang ita tenki hakerek la hamutu ka ketak हकेरे केतक तंसा सा तेंकी हकेरे केतक। ततक ला हो व्यू तैंकी हकेरे केतक। के तताक लेफन का माक वेरवू एंकी हकेरे का केतक। हकेरे केतक। तंसा तेंकी हकेरे केतक तांबा ला हो व्यर्व तेंकी हकेरे केतक। Agora tempo serviço suba uma. Alen sira, aquera testu baddak non uselhe fuan lá, nebe raukho verbo. Al sira e gosta ka la é? Ndia in ma kita ta prende konabá ou insta use-lhe la lá, ko verbo. Tambané, iha uma keta haluha le na testu, atu testu, atubbel descobre el é lá nebe rautu ko verbo. Agora, para ser prática, a tradução do parágrafo ida O seu texto português é a teto. Dia que não está a ver o parágrafo que o texto traduz. Ia português. Nos seus tempos livres, a Maria não desanimava. Ela sentava-se no chão do seu quarto e brincava sozinha. Umas vezes, fingia que cozinhava refeições. Nas suas panelas e fogão de brincadeira, que tinha recebido dos seus avós como prenda de Natal. Outras vezes, quando não estava nos seus dias de culinária, brincava com barro ou fazia desenhos para oferecer à sua mãe. E Durante tempo livre, Maria nunca lara andodo. Niat tu ri harai ihaninia kuartu no halimar mesak deit. Dala rumah niat finzi hanesa niat tein ai han ihaninia dapur halimarnian. Nabei niat simu husi avo sirah nudar presente natal. Dala rumah bain hirang elak kohi imazina katak niat mak tein iran. Niat halimar ho tahun ka hakor dezenyu sira sirah atu foba nia inan. Mat tein tebes. Agora, tempo serviço uma. de sira, busca texto balu e galia em português, depois traduz vali balia em tétun. agora ita se aprende lefuan fon sira conforme ita contexto ita aprende. Alin sira, ausse le parágrafo ira baími no que haluha rona didiak lefuan fon sira. Loro na roman no manas nuda radiação. Lor ni rade balu kona rai no halo rai saimanas. Balu selu reflete filafali bala lehan. Se lor ni rade reflete bala lehan no la Rai bele liu. Mai be ita la malirin tamba rai klaran iha ar barat belit bania. Honaran atmosfera. Agora, ita bahare exercício tuir mai. Al insira, aquel que exercici el caderno, no tal sinal sis va resposta ne el los. Radiación mag, A, loron, B, loron en aroma, no manas, C, rai manas. Reflete mag, A, haruka fila fali, B, hanoin fali, C, hamanas. Atmosfera mat A. Manas B. Maliring ihara iklaran C. Ar ihara iklaran niala lehan Agora, hausil le paragraf ide tambah imi No keta haluha rona di dia klia fuang fuan sira Tempu puberdadi, hanesan tempu ba mudansa no desenvolvimentu iha labarik nebe lao lalais. Horazam, neemak importante tbes a tuhan dieta mais bem saudável, hono balanço nutrição, no halau exercício regular. baseia be princípio científico, balanço nutrição maca saudável, hono porção nebe apropriado, no nato nebe ematengki consumo, lor lorong. honune hahan balanço nutrição, ba cada lorong mac nebe composto husi Porção mínima ou grupo tolo. Aí é há carboidrato, proteína, vitamina no mineral. Nha é baseia da recomendação pirâmide haha. Alincira, aquele exercício turma iné e a caderno, nota tá o sinal si ba resposta ne be O Puberdade e é A. Tempo rambuad é diagde. B. Tempo a tu halo exercício. C. Tempo bem muda no desenvolve. Balanço nutrição mac A. Ha saudável no B. Exercício lor loron. C. Máquina a tu suca Carboidrato mac A. Proteína. B. Exercício. C. Grupo ai

Tempoh Matematika dia alinsira, hamotok faliho haup, Natalia atalia ihalisam matematika. Lorong ohin, itasi aprende konoba, kuadradu nori tanggulu area uja formula. Alinsira, kuadradu nori tanggulu area uja formula, mai be, itasi suket ladu sirah uja unidade medida padronizadu. Tambah iha mundu internasional, ema sempre sukat komprimento no largura uza unidade medida padronizadu. Entaun, sa ida mak medida padronizadu? unidade medida padronizado mak unidade, unidade, unidade nebe bele uza hodi sukat nebe tuir padraun internasional no ema hotu-hotu uza hanesan. Ejemplu, atu sukat komprimento bele uza unidade medida padronizadu hanesan, kilometru, metro, centímetro, milímetro no xelxelo tan Hanesan, te estudia teona iha semana kotuk liba Unidade medida padronizadu laos hanesan, ema liman ka suratahan nia cuadricula ka naran aikesak nia comprimento. Alinsira, mai ita are cuadrado no retangulo nia comprimento no largura Cuadrado iha centímetro lima no retangulo iha comprimento. centímetro hitu no largura centímetro tolu comprimento de unidad de medida usi lado sira centímetro la belle haluha ten que haquerek unidade unidad de medida de tamba idea importante los formula área retanglonien mag nebe. formula retanglunian mag comprimento vezes largura formula area ba quadrado nian mak khane nebe formula quadrado nian mak ladu vezes ladu Alinsire ma ita quadrado iha tuir mai nian mak sentimetru hira Diek, ma itehare hamutup. a igual ladu vezes ladu sentimetru lima vezes Centímetro lima igual centímetro quadrado do sin lima. Agora, ita bahare retângulo ni área. Retângulo ni área igual saída, comprimento vezes largura. Retângulo comprimento gira, no largura gira. Retângulo comprimento centímetro rito, largura centímetro tolo. Diak maita bahare hamutu. A igual comprimento vezes largura. Centímetro hitu vezes centímetro tolu igual centímetro cuadrado ruanulu resin ida. Alin sira, toi hanei mi comprende? Dia kita nilisam bauhin loronian, ita prende konaba o insa sura adria cuadrado no retangulunian tangne alin sira ia uma estuda na fatin. Agora ita se aprende kona ba kubu nea volume. Alin sira se ma katene sa ida ma kapasidade no volume. Kapasidade ma kuantidade máximo ne be ita bele enche ba solidu ruma. Aku ai dane ma nu no dar solidu geométrico honi nea kapasidade. Ita bele enche iha akwane to mililitro atus neng. Entaun ida ne mak aqua ne ne kapasidadi ne be hakerek iha aqua ne lolon. Volume mak espasu ne be okupa iha solido. Volume depende ba be ka likidu hira mak ita enxe ba solido ne. To volume hira mak hau enxe ba aqua ne. Mais ou menos mililitro atus tolu. Fatin ne be ne ocupa, mak bene ne volume. Ma ita atividade seluk atu hatene clen lutan kona ba volume. Alinsira, ita iha quadrado, ho nia ladu centímetro sanulo. Agora, o ita calcula quadrado nea nia área. Ma ita sura hamutu. A quadrado igual ladu vezes ladu. Igual eli vezes eli. Igual sanulu vezes sanulu. Igual centímetro Kuadradu atus ida. Entang alinsira atau determina quadrado ni area, ite multiplika lado baladu lado, ite segetan cuadrado area. Cuadrado ny area mat centímetro a atus ida. Centimetru quadrado ne catat, quadrado qui quan ida, ne be ne comprimento no largura max centimetru ida. Entaun, bain hira hare centimetru quadrado ne, sempre significa area. Al in sira, mai te hare imagen cubu ne be forma husi quadrado sira no calcula ne volume. Al in sira, Itahare kubu nye sorin sorin as hanesan deet ho ninia comprimento no ninia largura. Alin sira, imi harenia figura geometrica ka solido geometrico. Bain hira tatu kamutuk figura geometrica sira ho forma no medida hanesan, se forma solido geometrico ida. Tamba, alen de iha ladu ida no ladu seluk, se hamosutan altura. Solido nemat kubo. tamba comprimentu lado ida hanesan ho lado ida selu no hanesan mos ho ninia altura diak e teatro forma cubo lado rua nonia comprimentu tenki as hanesan atu determina cubo ne volume ita multiplica lado ba lado depois multiplica fali ba altura mai ita calcula jamuto volume cubo igual L vezes L vezes L. Igual centímetro sanulo vezes centímetro sanulo vezes centímetro sanulo. Igual centímetro cúbico reunida. Cata mil centímetro cúbico. Resultado na unidade de medida, marca sai volume na unidade de medida. nebe hanesan ho unidade medida comprimento mai aumenta kubiku tamba ita multiplika sentimetro dala tolu ida ba comprimento ida ba largura no ida ba altura kubiku hakerek kareknune no Número tolu ki wituan iha unidade medida comprimento nesorin los leten to'i hane mi komprende diagrama. Então, analisando o hino mas que a unidade de medida de volume, mas centímetro cúbico. Agora, ita se aprende conabar gráfico circular. Além imi imitante ona buka dados, organiza dados e a tabela frequência buka variável na frequência absoluta, na frequência relativa. E mos até ona apresenta dados e a gráfico barra. Lorong ohin Ita se na estuda konaba organiza dadus. Ita se estuda grafiku fong ida. Naran mak grafiku sirkular. Bolu sirkular tambaninya forma sirkular duni. Alinsira, sira ma ita grafiku tuir mainne. Konaba ai hang nebe komunidadi iha aldeia buras kuda. Alinsira hatam pergunta tuir mainne. Grafiku ne konaba saida.

Hatudu katak emane kuda batar mak barak liu iha Tambah Tamba persentazin barak liu mak persentu tol nolu resing walu. No emane be kuda hudi mak uituan liu. Tamba persentazin ituan liu no ne persentazin mak persentu sanulu resing hat. Numero ne be mosu iha grafiku sirkular bele frekuensi absoluta no bele mos persentazin. Agora tempo servisu ba uma. Alinsira, hari ihe grafiku sirkular ne no hatam pergunta tu irmai. Ai ne nebe komunidadi ihe aldeia moris fuang kuda. Hatam pergunta tu irmai ne. Grafiku ne konaba saida. Variabel saida det makatudu ihe grafiku ne. Ai fuang saida makema kuda barakliu ihe aldeia moris fuang. Persentase hira, <migraine> i phone se e ra ma ke i to an lu i hail moris fon, percentaj en hi ra bo swarti bai me hoto alin si ra etanelisun bo hing lor ni ma kita prene konaba graphic kushi kular no ensa sa atu hatene bari no percentaj n hushi graphic kur per tange ei uma keta lu hai na fatin Adeus! ne ma kitanili saw ne ba ita so ya prene tiha o konaba mate Cientia. Para tu explorar a luta com o tanquinho na ba planeta, hoje ita se aprende com a ba ecossistema. No tipo de ramak existe ia ecossistema. Ita o é um objetivo se aprendizagem é mag a tu compreende conceito geral com ba ecossistema, conhecer relação entre o fator biótico, boa morisira, no fator abiótico, boa la morisira. Mas ita começa o com nie definição básico. I mi rona tena li fu ecosistema ne antis. Alinsira insira ha tena ecosistema ne significa saida. Ha fia katak alinsira insira rona tena li ne antis. Pois ohi ita se aprende con a basuntu ne ho dia kliuta. Saida mak ecosistema bazeho imagine ha kraik A questão é que, além o que planeta Rai, apresenta condições que possibilitam a diferença de amores em ambientes diferentes. E planeta Nielaran, que é o componente seres vivos sira interage com malu, no não é componente de amores, seres não-vivos sira, iha a região que ida. isso. O ecossistema constitui relação entre faktor biotiku no faktor abiotiku. Faktor biotiku ka buat Moris, faktor nebe Moris ka iha vida, hulián portugés, seres vivos, makanesan ema, animal, ai kulat no mikroorganismo. Faktor abiotiku ka buat la Moris, faktor nebe be la Moris Exemplo, raio, anin, naroman, b, temperatura, umidade, não se trata Elementos não são a vida, mas b relaciona diretamente com vida que Adaptação na relação entre fator biótico no fator abiótico. Cada ser vivo moris habitat que fati não se trata a to desenvolve angulu si, B, alimentação ka no helafatin. Exemplo, hanesang ihang ambiente terrestre, iha mos seres vivos o coelho que herai no hela iha rajos. Ma no linsira haloknuk ka helafatin iha ai hun. Ai horis hanesang kaktus hela iha zona maran no absorve lalais B bainhira udan. no armazena ka rai iha kaule parti verdi. Iha imagine ne ita bele hare ho klaru relasaun entre fator biotiku no abiotiku. Individu na ingrua kuda ai horis mak biotiku iha rai mak abiotiku atunu ne bele fo vida no moris ba ai horis. No, ai horis ne be precisa buras χον ναρόμαν, λωρόν, β, άνινγκ, νο, τεμπερατουρά, σειρά, φακτόρ, φακτώρ, α, βιώτικο. Ήχα, ημάζινε, μως, η τάρε, ρελασσόν γεντρή, φακτώρ, ρουανέ, ινδιβιδουρουα, χεάν, χελα, ρο, ινδιβιδουρουανέ, μακ, φακτώρ, βιώτικο. Τασί, τεμπερατουρά, ναρόμαν, νο, αι, μακ, φακτόρ α,

tristurei, ramelau no fato em si da célula, que talvez a linha seja conhecimento ba baseia o imagem dené identifica elementos nele pertence componente biótico boa moris no abiotiku, ka buat la moris. componente abiótico cá boa lamores componente biótico a baric o ho aí horis componente abiótico b fatu, rai, temperatura. Iha a componente né, e tabela hare relação direta entre ema, fator biotiku, no b, fator abiotiku. Alin sira, biotiku biótico ka buat mori sira hotu, precisa fator abiotiku ka buat la mori sira atu bele moris. Também, fazer a moradia tem elementos físicos, químicos e geológicos que são responsáveis ambiente no mantém o funcionamento da comunidade para a moradia. As componentes também podem permitir o equilíbrio com o ecossistema. dia espero que vocês tenham aprendido aprende falar e a ler os meus Adeus e até a próxima! Kolega Sira, ne kita nema kita di programa Sekolah Bauma Balorong Ohinian. Kita haluha atau le livru no aprende iha uma. Seimi he pergunta kadu du vida ruma, bele kontaktu mai numero ida ne. Ida rua, ida mamuk-mamuk. Kolega Sira, atea a próxima. Adeus!